Memoir Kwaba, Eba Skeleton Man TV. So, Skeleton Man TV, Anna Wushi. Say, where your first time, Bomodina, subscribe, me a notification is so. Keke, oh, no, send you video, Pia, ye, Tumuno, Abusia, one son, Sabekan, when ye be a sure. Midasi Bebre, Abusia for Evangelist Comfort for Su, the historian, Neni Abre, Evangelist, Neni Abre. Yasantua of our time, Abusia for Neni Abre, I may say, Enye easy gra. Evangelist Comfort for Su, Neni Abre, na eye, lawyer Anokye Frimpong Abusia, and Sembia or the other 220, and Evangelist Comfort for Su, Neni Abre Sano. Evangelist say lawyer Anokye Frimpong Asanteman Histry now workano distortion kwan for what Distortion Of Asanteman Histry utie nsem a workana akoye se bosrim kan ana for work because history now workano nukure bia enim opense mu a utumu se waide wa boni trimpa na for what cancer history no see obusa o lawyer Anokye Frimpong oko school and a history no and I say obusa busae and ye den ye katre no impokra no se wunni mu a wodi akoba bi a wo pese wo ye den wo ka hon history no ne busa wo mo about history na wo pese wo ye den uhu no mo chirechire mu na se wo koka no ba bi a wo ye den wo hu de wo ka but we dey utumu say wonko busa no ba bia wono ano abeden wo betena ho no mu a wo kan de wo kan because Asante history na wo kan no enye fast ana busuafo wo di gu ho no nemom distortion wo Distortion Of Asanteman Histry ankasa wanya opportunity atese otumi ko radio so etumi ko TV so eko kasa enso abusua sa opportunity no akoye se wo di nani ayeden esi asantefo so no obeso wo say abakwasemu abusua for a dahonum no na chese agenda bi eden agenda bi etato evangelist comfort for su yasantoa of our time abusua nani abre modie mumienko video num. Ashantes were defeated by the guns, but it was just guns leading. But in reality, it was the entire coastal tribes. Enti no mutu mi bu Asante for. No mo bu Asante for G golden stool ni free one sem. Hey, wait there. Coastal yini. Then achim no suma Asante for. Na nya one dey so mo sha Asante for. Nti any opportunity to rebel bi na mo de won wagim. Nti achim ne kwawu ene akwamu ene akwapem these account groups and then the fancy at the one who Jim support in crime for no. So golden stool no a jabbing and the Kuntana with just 300 men they fought their way and brought the golden stool back into Amuji no almost time wow na time Asante ne ban omo kan tam say omo be kumo bia wa and lay the place bare and as can for ye huro Asante for some cantamanto and then a cantamanto. The catamanso one actually cantamanto. Na enyanom anapay what a men can yabone. Kawe crade my busy, be bomb meti. Nurse so be shete no asia meche nyadia me wintem. Na abad ma matimi abe address issue. Yeah. Papa wa damachi or speculative around. Now, with all due respect, I am not here to disrespect lawyer Anokye Frimpong. No. That is not my intentions. Say maybe disrespecting. But honestly speaking, Papa, or I can't say maybe at 7 a too much. Meaning baby so called law school no okosua history minim so about masters in history mintimi ho but I find it very unusual say I say obia wona wo sie say whatma classroom asua de na wo from ho a lawyer ni bia chese okura masters na wutimi babonten be can fabricating stories if a group of people who and I say if a certain identity and I say a certain kingdom and a certain imperial be home. Unusual for me, who is my opinion. Me who be that.
anye bia panyi de ka won trafie masabia mfo enya se wanyina wako school ntia wo so hu everything it is ade no kra woni mu a enkrofo kro no they are still there they are still almost exist wotie bonkum dia no akotie ni fade be wonti mintie fabricating story now from a tarnish image of other people lawyer Anokye Frimpong baby kra I don't know baby kra who go school no I know certificate no kra fa so akwae no it needs to be verified because information you know totally almost 80% of your information are false 80% of your information are false Mr. Anokye Frimpong akotena interview de kase TV station kase paaso abie no ano aka se enkrafo ani asante akon adifiti asantefo I quote again wakotena a big TV stations a very big TV station so wakotena TV station so according to lawyer Anokye Frimpong claim say e kwan kura gafo efa so defeat asantefo ewo ekwan e frɛ no do the wall of dodo and Asanteman so ekon minyan ma mo hwɛ me kasemo ebia me ya sante ntia ma sante sem eye me tu eye me de na me for ma sante sem uni akro na me siki ambition say baby Asanteman wo bi ebeka abonti ebia me de me kan na ma sante sem ti me wo ye won unyini eti bomodin na krachi ni na ye wuraba na wan kasa ahwehwe no kura no ma ho enkran ni bi enkranfo omutimi ni Asanteman enkran otimi ni Asanteman enkran sha asante ase sa wo se meboa wa kobusa enkran o hye asante ase ye bedifiti asante 1874 ena wonum angu asante wono ema wonum soso enya afawode asantefo na bonkrafo ho ban enkrafo na omugu ho no most of them biologically asantefo it's as an enkrafo no mo they were the minority ya Asanteman places yenti na Asanteman ho kwan emobi entata wonum na yenhwe the wall of Dodua enkrafo bede ni Asante Empire kontokwa enye no kure tisalo ya Anokye Frimpong ko tra TV so kase enkrafo defeat Asante enye no kure sabra no madasi ni wato force dance ni ewa chichichichi wo twato nti but me de me se madasi ni wani mu ya mo kwa chimobo akwa Ghana ni pia wo se wo pese wo nyanse mu no kure no kwa chimobo akwa sata mo mo hina na esiso abrodo kuwa no ye oba na na edi hene ewo atimabu akwa monko ho na monko busa esa se atimabu akwa de ma atimabu akwa kwa kan santokwa no ho eya bro poku frefre na first esibebo nsu ebedi hene na commander poku frefre na atimabu akwa ye confront war na ye kwa sanfantin war no akurade a yenya wo which is 1806 very good 1806 me pese be ma wo date ro de record ro sa no to 1806 ene ye kwa santokwa no achibabu akwa sante ho ene ye kwa santokwa no sa tam no na awusu atana na ye achibabu akwa yin akire na awusu atafru abrado kuwa ena entokwa ya me kan se ene nkrapo ko ye penkan matu na abrado kuwa na ye hene e wa achibabu akwa na madi eti achibabu akwa no ko kan kantamanto no ko site with the goddamn big group na ne say ya kwa ntokwa ne ba ye no ene ono kire say akurade ye de ma no nusa oni akuapem akurade ye de ma wonu nusa eni ti sadia emfante ko no ayeko ye no emfantefo no ko pa ne che gafo ne say gafo no na eye alliance to Asante na Asante obuma Asante information ba omo about omo emfante confidential no eti 11 no emfante ne yeso kwa kutu ahye gafo no so esa asase no mote so no anya gafo ne dia eto okwa kutu asesa gafo no so
Sometimes now something a boga no ban. Me boa obetimi akope. It is there clearly. Eti e machima boa kwa yese. Esa say eti no sis ntokoro wanya ayi kase enti. Won kosa atokoro. Ti sa atokwa ni mu na ma otumfo otibobo nsusuma. Enipa mienu no opoku frefre. In the leadership of opoku frefre. So anu kwa kantra atima boa kwa hene se. Atima boa kwa hene one tole na no oti chebi. Wo mo boa nipa na no. Enfamra metia opoku frefre okumase. Na atima boa kwa ene akuapem. Eche. Saa asomafo no mienu kun wo. Ene kofo a asante ene atim tokwa ba atima boa kwa tokwa ba e. Ana atima boa kwa defiti ye. Eti ya unu ana wo atima boa kwa mu no. Ya unu na wo atima boa kwa mu no. Ana ye kwa 1826 ntokwa. Na wasa akoto ba ye in the same leadership popoku afrefre. Na asasa akoto ba ye ayemfunya kasa onto the boase. Anu wose there be God damn group no my nuisance. O my nuisance to the sense. Mo kasa sasa na mote so nyamo dia. Mo so abo sa kika kanfo ni tibom. Ye protect mo, ye bom ho ban. Be hu sa say abrebia these people they are causing chaos. It okwa ko punish won. Na some punishment no God damn group no. Enna atuma bo akwa sa bre na oyema. Ohene oyema na odi hene wa atuma bo akwa. Na na do kwa bro do kwa. Wabua asrafo ano akom abua na asrafo ano danchira abua na asrafo ano wasa akuapem your family say all of them including the British and orum bekon eti asante Satan na sa kotoko mincho odi free ene say yaka baby ane asante kingdom no ebunu east ahafo ana some part of western and western of Wabua akofo obo ma no ye 40,000 and obo ma no ade course akon na ye ko ye no esan se na ka ye wo enkrofo a won mo draft e kwane ye faso ede ko invade na na sa akoto anteno boase ti kwane ye be faso de ko invade ni nyina no it was captured. There was spies, the British arranged everything. Eti ye ko defeat ye akonim. And then the master for hene eba ya nam say ni gwasa enyi evident no obe onu ankasa beka na no we opoku frefre sa ko ni mu no praye because Satan na British for no o ma arrange atwa sante no wahia obu twa sante wo hia asate ko papa na sa ko ni mu na sikadwa eno so ko kapta ye ama ensuta antoa ena ye fa say Jaben, one musa kwakun ye, I don't know musa atam do kwakun o mantim no makun bi sape. Akwakun je baye. Na de kwa baye ne se. Asante sebia nya do sebia brawo. Enkran dagan dambe ntimini asante enyina. Na kane no kura dambe no. Obi a we dambe ni mekantem se meboa. Dambe group no, kane no. One be first sante for esanse. Na the other group no me gwansa no me intimidate wo it on the first santifo na santifo be kun abon mu hoban akora wonum eti na up to date wo dam be group no mu say ya alumriwefo eya humriwefo akribriwefo eya guabriwefo eya ga briwefo krabriwi alumriwi humriwi omunyina akom asante na achimfo. So, ye na ya sante, ya from kotokofo, woman na ne bodam before no hoban. Ama ku madam before mo mudu o so asafo yene. And it is ene obiso ye a lawyer. Minim so ye lawyer by historian or so whatever he call himself. Na so be ka se ganfo e defeat asante wo. Kantamanten tokomo. What kind of distortions is this? Gani biele ni ho. Gani Gafo particular ne asante ko se gafo nko ane asante ko enkrofo gafo ama dam before kan wo mo ho ene won mo ko yo mo ya kanfo ya komfo na na o kan ko ibre so ena kanfo ayi gafo ene akomfo ko ntokwa sabra na akomfo o mo ne ko na ze gan efo esa se gafo ne ba ye no letter for sa se ene o mo de ma o mo tena ye
ewo ayawa so ene wonu betu say datefo so na letefo ni bi ekọ people no achi na bi so kọ esuo ja no achi first from river no achi ene bi tira bese kọ ase ho akosomo wo furu akọ ase obi bese kọ ho ena akwamfo asukutu she wonum gafo so ene wonum ekonka gafo wonum colonize ga no mu colonize gafo no 50 years ezasa gafo ni twa wonum ecolonize guanse no afro mu nko apem ama chimebu akwa be end of the guanse for abekutia akom ene ma na gani ti asase so kasa ene dia eno na obi onu free 1781 1782 wonu free ayi ilefe iloba fo omo baaye so omo hene edu omo ni omo hene etata omo hene ti moden ekọ omo hene du omo nam so wono ba na leta fo omo ba bi tan enya akomu ankasa asase no kana mo nte so akom na ko so sa nema wonya na mo tisu bi ena mo mfre se ye modia kwasi brodi be invade ye no ye krata to hye ena mo ye krata ne ma mo ile fefo atoto hye ma mo sa modia na so nkra sase no enya modia letefo asase eguafo asase aditi se no bi betra bontere se so kwa kani so ko se so ko lo ya won na esie so ya kani ayanzimani won na esie o ye won na esie se wo sua de animade enim homa ebetra be kai se nkranfo gadam bene won ko se gafo edifiti asante kire kwankwa gafo edifiti asante. This is pathetic situation. Esa se gan woni asante nkoda na emu masantefo na bogafo ho ban eno na ma 1811 na na se bebonsu wasuma asrafo mako almost bese 20,000 to 28,000 25,000 edo mo ko gafo asase so it's almost about 70% of Kofu Guano. Biologically, they are just been brainwashed. Biologically, they are scientists. 25,000 people in 1811. And a messy baby Susuma one. And one call gun. So I'm called gun for buying. It's also more near Fancy Confederacy, including denture. But so back to show one so many spice mass anti-4. Woman na spice mass anti-4. Saku ni muna atiwa bua kwankwa omo akwa execute messengers no akwa fa homa chem abua kwa eni asante tokwa bo na no wusu atabres na ye de nene yatwa ne yenye obi na wa babontene na wa bechi twatoro na wa twatoro the same year no and ye dey nkrofo mu frasafo ne bantena abese call alimina and 5,000 people and unless bebozu ama won mu call alimina kanta manton tokwa enna me no kase kwa kuapem mo dwura wo mu twa ye fe no kunim de adwira ye twa wo kuapem ne eye based on kanta manton tokwa what is 1826 esasa sa tokwa na kuapem ko obi antokwa ndanchira ko obi Antoko na chibo bwakwa in the leadership of Nana Dokua, Abruwa Dokua no yo hine. Ewa chibo bwakwa ekobi. Sa tokwa no akomu kobi. Sa tokwa no wasa ekobi. Sa tokwa no efani sa wasa fiasi anko. Sa tokwa na yi efani sa enkro kwa sa tokwa no wamudosun. All the Fancy Confederacy. The 5 states of Fancy Confederacy kontokwa libi. Woman in support of the British for Sakantamanton Tokwa. Sasante so mo be parish ganfo because of so one at disappointed asante for. Anything sa wo what to honor. What do you say wo ganini asante ni akoda? It's funny. Na se amohima ewu ye. Enya gahima ga obi anya overlord ho. In a crowd, quack, will be an overlord will be so. You know, will be a fat garment or your gamashi manche. Woman, asa and cran no money at that in a yomodia. A crack and nay, Jamestown
Womo sa nkrofo no gamashi manchefo. Ye wotachi manche. Ye wala manche. Ye pram. Ye wata etama. Obia ye equal stature. Omo nyina parliament sisa. Ye 18 parliament sisa. Ewo Accra Traditional Council. Ebi ososo ade ba ko ose ehye ne nso ne se. Enkrafo na ye fro mu nyina enkrafo no. Ahemfiri bi won enkrafo ni mu a. Omo fra kwam. Ebi won kra because na kwamfo no colonize omo. Oka kontokwa madasi ni ene agogo hene. Oka kontokwa ma na ofori kurabon. Ofori kurabon ne nkrafo efra kwam. Sa atokwa ni ti na ma won fra kwam. Ye oka kontokwa madasi ni ene sebia nyado sebia bara na mpache modi awie ene agogo hene. Ana sentokwan ye kantamanto tokwa madasi ni ene atimabu akwa hene. Ekuapem madasi ni akom madasi ni danchira madasi ni infantry confederacy the 5 states of infantry confederacy including the British Gani be ne betimi agina Asante Kingdom anim napo ga how many is ga people say ga fo ne kokon santo kona ka santo fo be mashi wo muso tomanto say mashi na sa akoto so tie abro bedi ade na sibe bonso ewu achi obedi ade no so oba ye and Asante Traditional Council. Atiran se kache se nyabotre. Nyekwa oyon tokwa, ahanta tokwa enchai. Nyabotre. Na ye ntutu nyamamie. Ansa nyakwa tokwa no wotie ya. Kanya ne se ne. Replica of Sikadwa ye no ripi abonte no. Enya se ka wo ka ho asem. Ene ti papa Anokye Frimpong. Let me educate you. Because you are not educated enough in terms of history. Because of that, you speak anyhow. And you distort history to the benefit of your own interest and the bribe and your envelopes. Let us tell you that we will not permit you to use your envelopes and to use your bribes to distort anybody's history. It will not happen. Gani biele ni ho. Enti so ye gani. Sade muhima ni wu ye no a. Otumfo asuma obi gamashi manche omohima wi otumfo suma obi se womra ajamu mo sha Asante nim to womra na o me represent no onye bibia ma enye kama oba ye eyi amoye iste se bo be ka Dormaahene Hstorian eniama wo impact e wo gamashi manche Traditional Council nim ananyama pa waye e wo gamashi manche Traditional Council nim anu oba ye sesa ya wo de aba wo gamashi manche Traditional Council nim anya sa ana mokofa the wall of Dodua kantamanto wo samo mo ni Asante kon edifiti Asante mo ga ni Asante akon in what history bem the wall of Dodua never say na kanfo ne nkam ho there wasn't any way the 5 states of infantry confederacy no mabo ogwai ever they say mankasim all this short pond the 5 states of infantry confederacy denchira wo ko santo kwanibi denchira eko santo kwanibi akom eko santo kwanibi atima bu akwa eko santo kwanibi akom eko santo kwanibi eno ne manne so ko odra ewo akuapem odra estasie if 1826 go and verify esa se ade ba 1811 no na me nipa mienu akuapem ene achema buakwa etire twa bi ba mu eno na ma wonu ye adie what support sankrofo we mu na no so akire 1831 ye be the peace treaty sa peace treaty no ene ye ti ase ene otu force okay sesa na mo ka ne se bo pese mo de ho nyina ye colony mu colonia na mo de pra no na etwa no a imati ase ene wo ti ase ene mo de pra no etwa no 1831 after 1826 in tokwa ekoye because when that time no na kwa ese as akanfo ne bi enwinyi akanfo ne bi enwinyi ene adade it is na wo lo ya Anokye Frimpong you call yourself so ya kene we enzimani we are despicable. We are despicable. We are one of the most terrible history teller. The who can be a yatro, full of lies. But you speak them with confidence.
You speak them with boldness. You are misleading children. And now, to honor history of university or what you will be fairly. It says a Ganibian Niwa. The war of Jodowa, it was not fought by the mighty Asante Kingdom and the Gadambe. No, it was fought by the Gadambe, the Com, the Dentra, the Chims, the 5 State Infantry Confederacy, and the British against Asante.